hello hello beautyful people debutsela ka kilemogamalatla mokoto a mbrotllmstr mokotos product nomoganete mokoto ke zego 678598143 ga nomoga mme mamotse bakeng sa batho ba karatang go tse ba leganaang godisesa sako e le zio 69 73 791 ka ga thanele na ga tlabolana ga eletsanang ebile ga eledisanwang ge bese gape gešaga ditlipi tsa bamamedi ba batle ba di change radio bamamedi e balatedi ebile le bathasele ba ditaba tse molemo tse gagantse gomilweng a a sa go fitlhile tlhokomelong yaka gore batho ba supportang zondo ke batho ba supportang mmuso ba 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 so wa lefifi ke ba mmuso wa lefifi ga holo bana ba tsebang nnete e seng bana ba modimo ba tlabe ba ntse ba thetswa ka for ba nonoswa ditšhelete ba nonoswa dijo go tho ba ilo g supporta ba sa jetswe nnete bana ba tseba nnete ba yag moo ba supporta ba tseba nnete ke ba godisang mmuso wa lefifi jale ge e bona e etsagala ka matlo go lwantshana mmuso wa lefifi le mmuso wa modimo ketelong ya letsatsi iga tse ba ggona maatla a fetang a modimo lefatsheng mo nana jalo ka ga e le gore modimo ke ena a bopileng tsotlhe ake ba bopa tsotlhe a banyaneng qetelong ya letsatsi mmuso ga e o tlotla go qetelela o tlholwa ke mmuso wa satane never lo neya ma-revers of living waters lebalang le ka ithaga solola ko re leaitlntlolla le a itlontlolola mmamabolo le pheterne le ya itlontlolla le sebedisiwa ke satane Leba ntsuwe ba commenta monu no ka di comment tse sealing le ya itlontlola bo fumana Jesu wa sa fumane ya batho ba modimo ke le mo a malahla mo